Ukiuni kingullerni tusartuartalerparput nunarsuatta silaannaa allanngoriartortoq, tassa klima allanngoriartortorooq, ilaatigut immaqa ajortunik kinguneqarsinnaasunik allanullu aamma pissanganartunik kinguneqarsinnaasunik. Kisianni taamaakkaluartoq aperisariaqarpugut nunatsinni klimap allanngortarnera pillugu qanoq ilisimasaqartigaagut. Tamanna pillugu oqaloqatigissavara H.C. Petersen, tassa ukiuni 50-ini kingullerni tamakkuninnga sammisaqarluarsimasoq. H.C., nunatsinni eqqartorneqartaqaaq silaannaq. Kisianni ukiut ingerlanerini allanngoriartortarnera malunniuteqartarsimanerluni. Suu, taamaappoq tassa allanngoriartortarnera tusaamavarput qangaanilli. Soorlu assersuutigalugu 1800 qeqqanni, 1800 affaanni siullerni silagittarami assut. Taavalu aamma sila pueqqorpallaarani, kisianni 1850 kingornatigut tassanngaannarsuaq sila pueqqortikkami assut inunnut misillarsiulluni. Atuagalluttoqqat ukiut siullinnit 1860-ikkut atuarutsigit takussavagut utoqqarnik apersuisarsimanerat oqaatigigaat nammineq taamaattunik ukiunik taama pueqqortigalutillu issitsigisunut tusaamasaqaratik. Aammalu tusaamasaqaannaratik aamma nammineq misigisaqarsimanatik. Taamaalilluni tassa siulitta sila inuuniarfituarigamikku tassanilu piniagassat piniarsinnaaneranut sila qanoq issusia apeqqutaasorujussuummat sila qanoq issusia alaatsinallu artorujussuugaat misissortuarlugulu. Taassuma saniatigut kisianni aamma allaatigineqartartut ilisimatusarnikkut paasisat assigiinngitsut najoqqutaralugit suli siusinnerujussuarmik ingerlasinnaavugut. Tassami uagut nunaqqatigut kalaallit taakkua taamanikkut allakkat taakku nalugamikkit pinngilaat, kisianni nunani allanut pigutta ilisimatuut misissuat najoqqutaralugit tamakkuninnga nassaassaqarpugut taamaattunik, soorlu ukiut tuusintit arlallit aamma maani nunaqartut tassa siulerpaarsuatta ulluinnarni atugaanni oqimaallisaasarsimasunut. Tassa imaappa oqaluttuarisaanitsinni allanngorarnerit malugisinnaassagut aamma klimamit tunngaveqarsimassapput soorlu piniagassat nunguttarnerat allallu. Tassami imaakkami klimap Kalaallit Nunaanni pissaqassuseq aqukkaa. Taama issileraangat Atlantikumi uumasut takkuttartut takkutissaartarput. Kiatsikkaangallu Issittormiut aamma ikilisarlutik. Klimap allanngorarnera pillugu oqaluttuarniaraanni allatut ajornartumik titartakkat ilanngunneqartariaqarput. H.C. Petersenillu titartakkat piareersarsimasai assilisaalu uani aallakaatitami nanginnerinilu takuneqartarsinnaassapput. Soorunami aamma uagut assilisatsinnik ilaqartartussaallutik. H.C. Petersen ima aallartippoq. Oqaratta maannakkut nassuiassallugu uani pappiarami immikkoortulersimavara A-mik B-mik C-millu. Aap imarai tassa ukiut 10.000 kingulliit ingerlaneranni klima nunatsinni qanoq ingerlasimanera. Uumasortaa ilanngutinngilagut tassani, kisianni inuit ilaapput tikissavagut. Taavalu B imarai ukiut kingulliit tuusintit qallunaatiat nalaaninngaanniit nalitsinnut. Tassani klima ingerlanera tassaniatigut inuillu uumasullu tapupput. Taavalu C 1900-kkut pisimasut ukiut 100 ingerlaneranni klima ingerlanerata uumasunik aqunneqarneranut erseqqissaat. Taanna tikittussaassavarput. Titartakkami immikkoortinneqarsimasumi A, B, C-milu immikkut takusassavut nassuiaalaartariaqarpugut. A-mi tassani ukiut 9000 missaanniittut titartarneqarsimapput. Tassalu aappalaartumik ataatigut titarneqarsimasut ukiut 5000 missaanniittut tassaasimapput kissarnerpaajuffiusimasut. Taavalu tamatuma kingornatigut pissutsit allanngoriartornerat takutinniarlugu ukiut 1000 missaanninngaanniit 2000 tungaanut immikkut atisillugu takuneqarsinnaasoq B-miippoq. Tassani 1000 missaanninngaanniit 1500 tungaanut nillertikkiartorsinnarluni kingornatigut kissatsikkiartoqqilersimavoq 2000-ip tungaanut. Taavalu titartakkami C-mi 1900-kkut titartarneqarsimapput. Tassani 1920-siornatigut kissatsikkiartulersimaneq taavalu 60-ikkiarnatigut nillertikkiartoqqissimaneq erseqqissumik takutinneqarpoq nalitsinni 2000 missaani kissarnerulersimalluni. Ukiut 10.000 matuma siornatigut nunatta annerpaartaa sermimik matunneqarsimavoq. Taamaallaat qaqutigut tamani tamaani qaqqat inngii nuisasut soorlu assilissami maani takusinnaagigut nunaqarneranik takutitsillutik. Kisianni tassa taamanikkut ukiut 9000 missaanni qaangiuttut sermeq aakkiartulerpoq. Tamatuma siornatigut sermersuaq Canadamilu Europallu avannaani ukiut 15.000 matuma siornatigut aakkiartorluni aallartikkami nunatsinnilu kingulliulluni ukiut 5000 missaanni kingulliulluni nunatsinnut takkupput, tassa nunatta avannarpasippallaarnera pissutigalugu. Taava Diskobugtimi taamanikkut sissaasimasut, tuapaasimasut, ulittarnermiissimasut misissoraanni uumasut tassaniittut takusassaapput Issittup, Issittorujussuup qallunaatut Høj Arktiskimik taaneqartartoq, tassa nunatta avannaata Færølandikkut avannamut sineriaani taamanikkut imaluunniit nillertigisimasoq. Diskobugtimi sissat nuilersut imartaat. Taavalu tassanngaanniit normu to-mi pigutta takussavarput tassa ukiut 1000 ingerlanerinnaanni sukkasoorujussuarmik kissakkiartorneq ingerlasimammat nuna annertooq takkussimavoq. Aammalu taamani sissaasimasunni takuneqarsinnaallutik suut immami uumasuusimanersut. Taakkulu 1900-kkunni ikittuaarsuit kisimik nunatsinni takusassaapput amerlanersaat kiannerusuni immannik najugaqaramik. Tassa 1900-kkunni tamakku Diskobugtimi taamanikkut nassaarisimasut assingi Labradorip kujataata tungaani avannamut killeqarput. Taavalu tassa taamanikkuninngaanniit ukiut ingerlaneranni tulliuttut ukiut kiatsinnera ukiut 5000 missaanni atuussimavoq. Atuunneralu taanna 1900-kkunni kiatsinnera arlaleriarlugu kiassuseqarsimalluni. Taava taassuma ingerlanerani ukiut 4500 missaanni takkussimapput kitaata inuit siulliit, tassalu taakkuupput Saqqaq kulturip inui. Joo. Taamanikkut kiannerata nalaaniipput. Taavalu taakkua nunatsinniitillugit pisimasoqarpoq annertuumik maannakkut eqqaasassatta ilaanni aammalu sisamasariaqakkatta ilaanni. Tassa Kristip inunngornera ukiunik 800 missaani sioqqullugu tassanngaannarujussuaq nillerteriasaarneq pisimagami immaqa ukiut 100 ingerlanerinnaanni. Taamalu 1900-kkut missaanni kissartigineranut nalunngisatsinnut pilluni. Eqqumiiqutaa tassa, tassani nillerteriarnerup taassuma kingornatigut Saqqaq kulturip inuttai sumut pisimanerput. Nunaqarfigisartakkatik najussaarsimavaat. Taavalu kingornatigut manna tikillugu iluamik ilisimanngilagut, imaluunniit ilisimanngilagut qanoq pisimanersut. Taava taanna kiannera eqqaasarput ukiuni 5000 atasoq. Imaassimagunarpoq annertuumik nunatsinni serminik aatsitisimasoq. Imaanngitsoq sineriaannarmi. Uanga inngerutit misissukkama ilagamikkit. Taavalu inngerutit immikkoortuisaat, koortuisat ilaat misissortillugit pivara inngerut qangarsuarooq pisimasumik imalik. Qangarujussuaq. Tassani oqaluttuarineqarpoq taamanikkunngooq Qeqertarsuup Tunuaninngaanniit Tunumut ikerasassuaqartoq. Nunarpullu Qeqertat marluusut. Avannarlu Kujallerlu. Taakku tamarmik immikkut serneqarlutik. Taava taanna tassa oqaluttuaq inngerutinngorsimasoq. Qanoq ililluni nalitsinnut apuussimanerpoq. Tassalu taakkua nagguissaat allaasinnaannginnami Saqqap kulturip inui. Taamanikkut inuusut. Taavalu taakkua oqaatigaat tassagooq nunarput qeqertat marluupput taamanikkut. Ikerasassuaq taanna avissaarutigalugu. Kisiannigooq ukiut ingerlaneranni sermi alliartuinnarlutik Ikerasassuaq milikkamikku imminnullu aporlutik. Taavagooq qeqertat ataasiinnanngorput. Tamanna qanoq sukkullu uppernarsarneqarsinnaanersoq naluara, kisianni taaginnarpara tassa nillertikkiartorneq taamanikkut qularnanngitsumik kristiinunngornerata siornatigut tassanngaannaq pisoq alliartornera taanna taamaattunngortissimagaa. Jussi, aperilaarlagit. Naasut nunatsinni apuukkiartuaarnerat aamma misissorneqarsinnaavoq soorunami. Misissuisoqartarpoq pingaartumik misissuisut qallunaat imaat naasorsiuut tatsit naqqini naasut pujoralaasa pollenit kiviorarsimaneri taakku najoqqutaralugit takusinnaasarpaat, soorlu oqartut taakkua najoqqutaralugit Erik Aappaluttukkut nalaanni Kujataani qularnanngitsumik 1900-kkut kiatsinnerata nalaani kiannerulaarsimasoq. Tassa taamaaliorneq ajornarsimanngilaq. Taavalu tassa ukiut taakkua nillertiffiit kingornatigut Kristiinut inunngornerata nalaanut killippugut. Taavalu ukiut 1000 ingerlaqqimmata qallunaatsiaat takkupput Erik Aappaluttukkut. Kiisalu qallunaatsiallu nalaanni ukiut 1000-it aammalu maannakkut ukiut 1000-it. Taavalu ukiut 2000 akornanni nillertinnerujussuaq pisimavoq, kingusinnerusukkut tikikkumaagarput erseqqinnerusumillu nassuiarlugu. Tassa takusinnaavarput tassani ukiut 10.000 kingulliit iluanni klima qanoq ingerlaavarsimasoq allanngorartuarluni. Taava piimut nuuppugut, takusinnaavarpullu titarnerat najoqqutaralugit tassaasoq qallunaatsiaat nalaaninngaanniit uagut ullumikkut nalitsinnut titarsimanera. Tassaniipput ukiut 100-kkuutaartut qulit. Takusinnaasatullu tassa qallunaatsiaat nalaanni qutsinnerupput, aamma maannakkut qutsinnerupput. Kisianni qallunaatsiaat nalaaninngaanniit 100-kkuutaartut appariartorput pissutigalugu klimap ingerlanerata titartornera nilloriartormat. Taavalu 1500 kingornatigut qummukalerluni. Taava erseqqissaatigissutigut taakkua Erik Aappaluttukkut nunatsinnut pimmata. Taava Kalaallit Nunaat takitaa allanik inoqarunanngilaq qallunaatsiaat kisimik. Tassa Erik Aappaluttukkut nalaanili avunga avannarpartertarami kisianni inunnik siumuissanatik. Kisianni inoqarnerani takussutissanik arlalinnik nassaarlutik. Taamanikkut inuusimasut. Taavalu uagut siuligut maannakkut inuit 1200-kkut ingerlaneranni takkupput. Avuuna Avanersuup eqqaatigut ikaarlutik maanga apuussimasut. Taassuma siornatigut inuit, tassa kristiinunngornerat sioqqutit takkussimasut uani aamiittut tassa tornit, tunersuit. Taakkua taamanikkut qallunaatsiaat tamaanga pigamik siumunngilaat. Kisianni tamakku illukui aammalu qimataat takusinnaavaat inoqareersimasoq. Taava suna pissutaasimanersoq eqqoriaannarnagu immaqa immaqartaqalaaraluartumik oqaatigisinnaavarput taamanikkut kiatseqigami. Kiatseqimmallu taava kangerluit iluamik sikussaarsimapput. Taamaalillunilu uumasut pingaartumik tunernut piniagassat pingaaruteqavissut tassa ukiuunerani natsiit. Amerlasuunik pisassaajunnaarsimallutik. Taamaattumillu qularnanngivissumik Tunumut uiarussimapput tappavani nillernerummat inuuniarnerminnut tunngaviussaqarnerugamik. Taamaattumik qallunaatsiap Norgeminngaanniit 990-ikkunni eriaappaluttumukarluni Tunumiut kiisariaqarsimasup Thorkild Fosterimik atillip tappavani siumorpai. Oqaluttuallu nassuiaaneralu aneqqutaralugu tassa ilimanartussaavoq tassaasut tårnit. Kitaaninngaanniit immaqa tappavunga nuussimasut. Taava tassa kitaat tuneerussimagut kisianni uanga angalaaraangama tamakku qanganitsat misissorlugit tuneqarsimanera Upernaviup eqqaa tikillugu qimatakkuit nunaqarfikkuit nassaasarpakka aamma sakkuliai ilisarnartorujussuugamik. Sanariaasiat allani allaanerugamik. Taamaattumik tassa ilimanarpoq ukiut 1000-it matuma siornatigut kiatsinnerata peersissimagai tuttut kisiisa isumalluutigalugit nunatsinni iluamik inuuneq ajornaqimmat. Taavalu ukiuunerani pingaartumillu upernaaq qassimasorniarlutik natserni kangerluit piniarfigisaramikkit sikuerummatalu pisassatik ikileqimmata. Taava tassa qallunaatsiap nalaani puui eqqortikkiartorusaalerpoq. Inuillu takkupput 1300-kkut pallilersut, tassa 1200-kkunni. Tikipparput 1300-kkut nikisitsisilik. Tassanilu ilisimasaqarpugut pisimasunik qallunaatsiaat palasiata Ivar Bardarssonimik ateqartup, imaluunniit Bårdssonimik ateqartup, aamma Ivar Peerimik ateqartitaalluni ilisimaneqartup eqqartugai. Taamanikkut biskoppeqanngimmat Igalikumi Trondhjemimi oqaluffissuup pisortaasa Ivar Kalaallit Nunaannukartikkamikku qallunaatsiaat ilagivinik allaffimmi qullersanngorlugu aquttussanngorlugu. Taava 1340 aallartilaarpoq nunatsinnut pigami, 1360 aallartilaartoq uterpoq. Taavalu uterami Trondhjemimi pigami nalunaarusiorsimavoq Kalaallit Nunaanni ukiuni 20-ni taakkuni nunaqarnerni pissutsit allaatigalugit. Tassuunalu soqutiginartunik ilisimasaqarpugut. Tassalu nalunngilarput taamanikkut qallunaatsiaat maani Nuup eqqaani kalaallillu soruussimasut. Taavalu takkutinngitsoormata taanna palasi ilaalluni Nuup eqqaanukarsimasoq kilaarsarfimmut killikkaluarluni inuerussimasoq. Nersutillu kalaallinillu imaluunniit qallunaatsiaanilluunniit kuisimanngitsunilluunniit inuerussimasoq tikillugu nersutillu niuangajattunngorsimasut kisiisa siumorlugit. Taava tassa Bardarsoni nalunaarusiamini ima allakkami aamma. Qangagooq qallunaatsiaat Kalaallit Nunaannukaqqaaramik. Taava Norgeminngaanniit Islandip avannaqquteriarlugu Islandip avannamut kimut isuaninngaanniit akimut ikaaginnartartut Tunulu tikikkaangamikku sineriak sinerlugu ukiumukartarlutik. Kisiannigooq nammineq nalimini aqqut taanna qangangaatsiarsuarlu taamaatinneqarsimavoq pissutigalugu sikut avannaaninngaanniit Tunut atuarlugu ukiumukartut amerligaluttuinnarlutik tamanna umiartorfigissallugu navianarsisimmassuk. Tassa ukiut tuusintikkaartut klimaat titarnerata ammukarnera taamaalillugu tusaqqaarparput. Taavalu tassa 1400-kkunni ima nillertigilersimavoq avataaninngaanniit kujataa tikinneq ajornarsilluni. Imaluunniit ajornarsiusavilluni. Tusarparput Qaqortukuluummi oqaluffimmi 1408-mi katittoqarsimasoq. Taavalu tassa taakku katittut kingornatigut Islandimukarsimasut. Taava taamanikkut Danmarkimi 1400-kkut ingerlaneranni kunnginngorami Kristiaat siulliat. Taavalu Islandimi sinniisini naalakkersuinikkut qullersaasoq atassuteqarfigisarsimavaa. Taannalu angaliumatoorujussuusimammi 1400-qqanni Kujataanut ingerlasimavoq sikunillu pulassassarsioriarami ammaneq naammattoorlugu pulasimalluni. Kisianni uterni ajulerluni erniinnaq taanna iserfini anillanniarfigigaluaramiuk matusimasoq nassaarigamiuk. Igalikumilu ukiisariaqarsimalluni. Taava ukiinermini tassani taqqavani pisut eqqartutsiaramigit taava skrællingit tassa taamanikkut inuit kalaallit ilaat. Kalaallit ilaat arnat pingaartumik arnat utoqqaanerusut qallunaatsiaat ilaqutariit ilaanniilersimasut ilasiaallutik. Taavalu tassa 1400-kkunni tusaamavagut nunani Europaminngaanniit tikitsiniartaraluartut iserfissaqannginnamik sikorsuit assersuummassuk una. Tikinneq ajorsimagaa. Taavalu tassani ukiut taakkua naalagiartorneranni qularnanngitsumik aallartipput siulitta taasagaat ukiut nipitartut nalaannik ateqartillugu. Tassa ukiut nipitartut nalaat ima paasissavarput aasanngitsoortartoq. Ukiut ataqatigiiginnartartut. Immaqa kiannerulertaraluarpoq aasami. Kisianni aasaranilu nalunaarutillu kalaallit nalunaarutaat eqqaamasani nalunaarutaat taakku pigisagut najoqqutaralugit nalunngilagut taamanikkut Kujataani kangerluit aasami sikuerneq ajortut. Apullu nungulluni aassanani saqqartani millisaraluarpoq. Aammalu assut apisarami. Taava aperujussuartarnerata atsinnerusumik illoqartut matuittarpai tassanilu oqaluttuamik taaneqarpoq Alluitsup, Kangerlummi Alluitsumi pisimasuni illut marluk aappaa piniartorsuakkut alliutsiartut. Taavalu qulaaniillutik uillarneq ikiortigisartagaat piniartorsuup taassuma erneralu. Piniartorsuakkut illuat matusissimasoq apummik. Taavalu nittaamimmat misilillugu nassaarisimagaat ipisimasut. Piniartorsuakkut paniat kisimi anersaartulaartoq ipinngilaarnerani taanna annaassimagaa. Tassa oqaluttuat malillugit taamanikkut aperujussuartarsimagami atsinnerusuniittut kalaallit ipititaasarsimapput. Taavalu qallunaatsiaat taamanikkut nersutaatillit naggorissaasinnaajunnaarami ukiumut nersutaatiminnik nerukkaatissaarullutik. Nungupput nersussuakkut. Kisianni qallunaatsiaat ilaat qularnanngitsumik perlersimassapput. Taamaattoq ilai kalaallit piniarnerannut nuuttut. Tassa qajaqalerlutik, umiaqalerlutik, kalaallisut illoqalerlutik, kalaallisut pinialerlutik. Taakkua kalaallinut akuliullutik tassa tammaannarput. Maannalu siulitta ilagissavaat. Kinguaavinik soorlu takusaqarsinnaanngilagut ima. Suu. Ilisarnaatigisinnaassanik. Kisianni oqaluttuani misissoritsigit nunaaqqi takusassaqarpugut taamaattumik. Sisimiut iluanni Amerlup qinnguaniippoq Saqqaat tungaani. Taava qinnguai kangerluit pingasuugamik Avannarleq, Maligiaq. Maligissakkut miippoq taanna Itinneq, Itinnerullu Tasersua. Taassuma pavaniippoq nuna Illukulik Qallunaannguit taama atilik. Taavalu taassuma ungataani avannaata tungaaniippoq qaqqaq ateqartoq Arnaq Qallunaaq. Aasat ilaanni Sarfannguani højskolemiitillunga tassa Sarfannguani utoqqaat nalunngisakka alakkaraluarakkit illua parnaarsimasoq arlaata oqarfigaanga aajikkut saqqaatungitsinni tupersimapput akitsinni. Taakunga ornikkakkit. Orneriarlugit tassani silagissorujussuugaa aperaa taanna ittuat Christoffer Berthelsen. Taakkununnga asernut nassuiaammik tusaamasaqarpit? Tusaamasaqarpunga, oqaluttuutissavakkit. Tassagooq tassani qallunaannguanut ateqaatigaa ilaqutariinngooq tassaniittuut tassaagami qallunaatiga kalaallisuinnaq uusut. Ittua piniartuulluni qajaqarluni umiaqarlutik tassa kalaallisuinnaq inuulersimasut. Akianiikkami illukut allat tassa akiani Amerlup alannguata tungaani Angarsuit. Angarsuarnigut nunaqarput kalaallit piniartorsuakkut. Taakku ikinngutigiilluinnarami piniartut qallunaatiga kalaallillu. Taavagu arlaat avigunnartumik pisaqaraangami pinngitsuunngiullutik arlatik pajuttaramik ikaarfigalugit. Tassa taanna oqaluttuaq ataasinnaagaluarpoq kisianni misissoraanni Kalaallit Nunatsinni sineriak kitaani qallunaannguani atillit arlaqaramik. Avannarlerpaartaralugu avani Upernaviup kommuniani Tasiusap avannaani, Nuussuup tassa Karlshavnip kimmut isuata eqqaaniikkami qaqqaq qallunaaq arnaq. Taavalu taassuma avataani qeqertaq qallunaat. Taavalu paasiniariaraanni paasinarpoq ateq taanna arlalippassuarni imaluunniit arlalinni atiusoq immaqa ilaat puigugaasimasut qularnanngitsumik tassaasimasut qallunaat kalaallisuinnaq inuulersimasut nunaqarfiannut taaguut. Kisianni taanna arnaq qallunaaq aamma ilagisartagaa taassuma qanoq nassuiaassanerlugu uanga nalugakku. Kisianni taakku ataqatigiittarput. Tassa taamanikkut 1500-kkunni pueqqorteruttornerani taakku pisimapput. Taavalu ukiut nipitartut nalaat tassa taanna tusartagarput tassannga pivoq. Inupparujussuit kalaallit aamma ilaqutariit ikittuunngitsut piniagassalliornaqimmat aamma silarluttarnermit anigunngitsoorsimagaat oqaluttuarineqarpoq. Avannarpasinnerusumik oqaluttuamik malillugit allaat David Strædeikkut ikaarlutik annanniartoqarsimapput tasamunga akitsinnut.